Μία ιστορία αγάπης που κατέκτησε 20 τηλεοπτικά βραβεία και 85 εκατομμύρια τηλεθεατές σε 11 χώρες. Kimseye bahsetmek yok. Peyker de bilmiyor. Bundan nefret ediyorum. Έψαχνε την εκδίκηση με κάθε τίμημα. Benimle evlenir misin Peter? Daha fazlası için heveslenme. Bu evliliğe kesinlikle izin vermeyeceğim. Niye? Adnan seni istemedi diye. Behlul. Αναζητούσε τον έρωτα σε κάθε γυναίκα. Kocanı çok kıskan. Benim gelinim olmak ister. Allah korumuş. Amcamla niye evleniyorsun Peter? Ne biçim soru bu? Onu seviyorum. Που δεν πρέπει να είναι μαζί. Neden benimle bu kadar ilgilisin? Neden? Sustum. Ένα πάθρος που δεν μπορεί να κρυφτεί. Bu durum giderek daha da tehlikeli olmaya başladı. Lütfen uzak durma. Ποιος μπορεί να πει όχι στον πειρασμό. Πειρασμός. Σε πρώτη τηλεοπτική προβολή.